Mabiöör diɛn yan wäär, miadiɛ̈ miɔɔr ë wun leek, Mabiöör miɔɔr ë wun wuɔɔt, miadiɛ̈ miɔɔr ë wun luɛth aköl, Mabiöör miɔɔr ë wun leek, miadiɛ̈ miɔɔr ë wun luɛth aköl. Agaŋ miɔɔr ë Balin, miɔɔr ë wun Wöl, miɔɔr ë Nyaŋ Diŋ, miɔɔr ë Bɛ̈n Gaŋ Othiko, ë wuɔk lith na kuɔɔp, miɔɔr ë kɔ̈k ke kon ë tɔŋ kedhie. Mabero, maka kääc kuur, Magaŋ Dhiŋ, aka kääc kuur. Ai, cïn rac ëbën wan. Cï wan. Wek kɔc bï daai video kënë, wɔ kɔc bï tɔ̈ na jak Guɔk Media dhaman cït kënë, ke wɔ tɔ̈ wën raan wën nyic history ë Junub, ku jɔl a history Shumal. Wɔ tɔ̈ wën raan cɔl James Ateny Garaŋ, yen ka bï ŋoot ke wɔ juɛɛr history. Yï cuk lor arëët ba kɔ̈k ku ba muɔ̈ɔ̈th, ku ŋoot wɔ la tueŋ. An cɔl James Ateny Garaŋ Arɔu, ku lakab diɛ̈ cɔl Tor Akuma. Wek kɔc bä piŋ wek aake muɔ̈ɔ̈th wedhie, raan dït ku meth ku tik ku nyan. Ke yen acɔl Tor Akuma. Ee ye wɛ̈r në run 64, an ee tɔ̈ Thano, na jɔ kɔc la nyuc maktam kɔ̈k ë Mahdi yic, ku yï Deŋ Nhial, ku yï Gordon Mata, yï ŋa kɔc juëc ku aake tɔ̈. Guɔ jam ë rin ke shabab. Go lueel, guɔ lueel, go raan cɔl Mamet Amin Majup go jam ku lueel, we bï ke yiɛ̈n akuma, të teer ku ke ɣɔn cï yiɛ̈n wek në Juba bï yiɛ̈n wek. Guɔ lueel, wɔ cï ber kör ë akuma thiin ë tɔ̈ Juba, ë tɔ̈ dït akuma tɔ̈ Khartoum, tɔ̈ Gasir Jumhuri yen ka kɔɔr ku J1 tɔ̈ Khartoum, yen ka kɔɔr ku, wɔ cï ber akuma të teer bï ba yiɛ̈n wɔɔk ke. Yen ke të bï rin ke Tor Akuma bɛ̈i thïn. Alaŋ de loi rɔt tënë në Junub. Ee kërac arëët. Alaŋ kɔ̈k kɔ̈k, ye jam, ayï raan la ku luel, an raan SPLM, ku le ku kɛ̈i ku luel ye raan community. Acïn kë ye cɔl community në dawala, ye ŋa ye musul community? Raan musul community ee akuma. Aye yarab ye luel ëlä. Ard lëman ya sila piny nɔm, ee akër kɔc ye looi bï piath ke ka kɔc ye ke cɔl kɔ̈k, ke ka ke cɔl piny. Apiɛth, go Garaŋ Mabiöör lueel ku lueel la, piny ee kërë community, kɔc ke dhiëth ke tɛ̈ɛ̈n ke ka kɔc community, go kɔc kuɔ kɔ̈k ëbɛ̈n ku lööm ke ku lueel, an ee bɛ̈ny community. Ake cök kär piny. Aya nhiaar bu ya kɔ̈k, a kɔɔr bï ya raan community, ke mɛn rɔt community a kɔ̈k kuɔ. Na kɔɔr bï ya raan party, ke mɛn rɔt party, ku cï kɔc liëm nïïm. Bï wɛ̈ɛ̈r pei la lueel lɔŋ kɔ̈k community, ku bï ku lueel wɛ̈ɛ̈r pei tɛ̈n lɔŋ kɔ̈k party, arac. Ee community ee kɔc piööc në gabaliya, bï kɔc ke yiic tëë. Pa kë cɔl community na ye ɣɛn, ka yök akääc yï luɔ̈k ku ke yï dɛɛra, ke local government ayï ke looi ëtï, kï yïn ë community. Ɣɔn thɛɛr ɣɔn wä ke yï bäny ke paan Jiëŋ ke luk. Ɣɔn thɛɛr ɣɔn nyan bï puɔl, ayï la puɔl wunden, nya. Kɔɔr bï puɔl monyde, ka tooc raan wala nya ë puɔl. Acï, ë ba tääu Madiŋ, alɔŋ bäny kɔ̈k cï röt cuɔɔk ë tɛ̈ɛ̈n ayï ŋɛn luel, nyan apɛl. Ë ke kɔc nyïïr bï puɔl ke, ku luk ke, ku thiik ë looi bɛ̈ny yï wɔ, ku thiik ë looi bɛ̈ny yï nya, ke kɔc kɔ̈k ë bï tääu ke ë diäk, yï ke bɛ̈n ënɔ. Panda ë rɔt nueen, bäny ŋadï thɔ̈r raan akɔɔr bï ke dhuɔ̈k. Tiɛɛl akɔɔr bï puɔl. Gabila, an gabila panda cɔl la, yï rɔt cɔl muɔny Junubi. Wuɔk wɔ ye Junubiyin. Gabila paan të dhiëth, ɛn ee dhiëth ënë, në Junub abianë. Lakin pɛlɛ ɛn ee gabila kënë, ku gabila diɛ̈ ka nyic käŋ, ku panda ka nyic käŋ. Acie alueth. Acïn raan kën Junub Thudan lueel, wa ke thär Junub Thudan wadhia, wa Junubiin ke paan wadhia. Ye raan tääu ë kë nyic, alaŋ kɔ̈k ke tääu bäny aye luel, ee nyin ë kɔ̈kë, ee nyin ë kɔ̈kë. Na cïn raan tɔ̈ tëtï kë nɔŋ kë nyic ke ŋö looi? Kë raan piɛth ë waan, ku le raan bɛ̈i raan cïn kë nyic. Yen ke baai nueen, yen ka cïn wɔ mapɛth Bor man thiöök. Ku yen ka cïn wɔ meya Bor man thiöök. Ee nyinda. Ee nyinda ke pol panda, pɛlku nyinda. Ku luui ku röt, luɛɛlku Junub buk yïk. Ee yen, wek cuk ke leec arëët can ca dhamanduön gam wek kɔn ya daai ëbën.